Mâ lungme ge ibe ze temak a natural beauty be le natural gu, acheu bam kau dibe ramme misongga ibe ngau lei. Neiram ge hangpie dei dadege, neiramme ne champa kai ze mâ ibe tewbe ramme ngau lu ze. Chai kipi deu, government dane mâ facilities ngaube ram du cham, leu lei ningnui lung tak pie dadege, lungchî kesang lei kacheube ngau lu ze, i a sui kesang lei. Heki tewbe ramme, mpuki taube kateleube ramme, lung ka'nchibe. Keune zai geng ne gu Ever Spring Park, kateleube tak pie. Aige ningnui meeting tew rang aigum bam nung de arrange tewbe rang pie dege, ningnui gu kaningbe creative ze i kesang lei kacheube ning dau de. A kangpeu katpeu ne Council for World Mission ge moderator tewpeu, azangpeu ne suage, adeu dam ga seu ze rang lei. Kedei peirei lei ne gu World Mission ge pa moderator tew kau le mi zaumpeu. Azangpeu ne suage seu ze rangbe. Azagau nang English ti lei chi mak lei ning hereu se lau. Kahagi ne penui kaning tak ze English pie mak lei. Seuchi ne kam dei kane, ning gu creative mind ze penui ze kanchat lei. Nang creative mind bam lau zaine, kahaki lung tak kachi ze de lei, kacheu lei zangpeu ne. Gai pie de neiram bam tak pie dege, neiram gu lume maning ze. Creative kesang lei, ngau lu si kesang lei. Anui du ai bram ze, heli rabe de lei. Anui sui tepat kai napoint ze bam kage, apeu ne seu ze, pelum pemai mâ tew dam dam de. DC chu pa chî me lei, mâ dau de chi lu chi kau me lei, ngau ngau me lei kane. Pemui ge DC chu de, napoint ram ne ngiam zai ndu. Sui mak ma, DC chu rang ai da. DC da pe kangpeu, DC la mi gan pa chî me lei. Pa kena pa lei da dege, pelum pemai pe kang dege ne. Ngulom de kuai da. Ngulom ke nang ni du di ma. Ze peu, pe kang ram kedung dungbe seu lei. Nang a peu lung tak ze. Ngulom la lei, kaseube ze pelung di tau ze bam peu kat lei. Apeu zi dei chong lei. Pa 2012 kum chai di lei. Pa riak ki ring a lu chai lei. Ai hang ai lei, ai lei ge, apeu ne chairman tew dau dei ga. Dei chong ne. Aibe lei ze. Apeu chu lungkeu pe dei chong lei. Pa chai de lei, ai hang ai de ne mai zu liu ai de dege, village authority chairman peu dei chong dau dei ga, pe ga, i kam ne peu kam dei na zeu. Peisia ramme, nam tew bambe ge suna, Haflong town ga nui kelang kai peirei lamui lei. Mao ring ge kelak medai mengeu lamui, kelo ge kelo, peisia ram ge lung ze bambe, hedai peirei la lei. Nang ka chi de ngulom lungkeu beibe, ranggia gene nara gum lung hang dibe ze. Anui peiseramme samsa, peiseram lungtak, ngulomme samsa ngul lungtak, hena du kanzobe la lei. Nze bangme sa dege, peiseram hege sang lei, sui lei. Ane ram ngulom le ka ki lei, peiseram dau chi la lei. Nzeme ram le peiseram du cheng a herui bi gum. Kukime nai ma sang lei ze, anui taige lung leu ze, peiseram du zang du hing lei, tingkang mak lei. Dam bei zai ne dam chi. Tew mak leu le tew peu gum. Tew mak leu le tew bra gum, kedung bei bei da ga. Kukime nai ma peiseram chu hing lei. Tew me la da ga, ngulom gu DNA ze, peiseram da du la lei. Peiseramme, peiriak chang bamme leu lei ze, ngulo hainam tew beibe ziegene, di lau, hege si, ze bam ku lei. Daga namai ge wangchang lei. Student bau Jubilee, kandibe wang lube. Student bau run mak kande ram kechîngme. Riak ki lunghang di ram dai lu ze, misui sang dei. I lei ze, pethâu i be ze, wang lei wang a de bam gu lei. I wang a de bambe leu lei ze, na pe pui tewbe chîng bamme. Riak ki hang dime ze, penui ze ring bam lei, lei ze anui. Num du ga de lei. Kageibe, haimna ne gei lau di du gei de lei. Pichau lok pa kai beibe gu, mi kedok gei kau to ni gum ta lei. Bara pei beibe kedung lei ne kageibe bara pei lu ze lum ma dra dui sang lei. I forest training tew ngka, a kangpeu Garom Point ne film pi ke leibe Siliguri ge January tarik kena kechung kau lei chize. Film pi da Siliguri gene Darjeeling ane training tew camping bam da. Tingmui kunta seruk sena mi chang ne ba pat da. Gari ga da, bus ka run da. Bus peireige nai lu hang mai. January keu Darjeeling tatbe, Siliguri gene. Pau mai kageibe chi, namai kageibe chi de. Kageibe lei ze, lum sa ne ke sa ne kakareu gu lei. Mi ra ring ku di ta kau. Chine ke lei, ne ramme nam tewbe, peiseram nam tewbe, kaka du chi bambe, kaka ze katemibe kahereube ge, Peiseramme ne gu lua ka lei kacheube ze, aram Peiseram, aram gu lua mâ kachangme ga de lei kacheube, ningnui tat kadaube tat wang aibe ge, ningnui ne leim chu leim poi lau, napa ram chu anui chi ta du de, ningnui ne peu gau si gau i de chi de chi de bei ze na anui lei chi gu lei, tat kawangme ge, kilung lei ta kai lau. I ne sa kami du masak masia du Mahara ne gabe ze Lodiram ge i le ki tew lu lamui lei. Guwahati ge lei ze ki tew lu ze Downtown Hospital tai ga ki lei la lei. I lungmang ga da bam, Guwahati ga da bam seu ze, liak kena du bam bam de. Mâ ta lei ni ge ningnui kakellumbe, kanggia gu ne Hera ne giabe ze tewsa ra du, seu ze, daulak kampia du ga ze, seu ze bam de. Ka hagei bei da, mâ ta lei ne kedun de da. Mi ba du pau kei kunum ma lu sa bam ra dui da, pau tew tew ra lei ze. Mâ fashion show tew du mak ka. Leisinam kaketeibe ki lei. Focus tew ze, anui gu theme lu gene eu. Anui kaketeibe ge, i a gu testimony silia bu lei. A gu testimony ni seu ning dau lak bu lei. A ki kelaksia kasang kau lei, Peiseramme lungkareube kelok ka lei. Henai ne keri wangchang sang ne, 1977 ge class 7 ge tat tei. Class 7 keloa gene, kilometer 5 ge, Maram keloa gene class 7 pass tew dadege. Lungmang ketei ra gebe ge, kechei tu de, bam bam mi sim ki bam di da sipu ki ge. Tai wang rabe ge, puipeu lungsia da rangkâng pie ga lei. Nthui nung, nrei nung tew lu pei bei ze. Tei lu ta ze, Mahur chai ki gene zuai lu ze. Chine seu ze ketei chu kau ramme. Gari barang du pei ra du ga lei. Kane dage bambe kat strong determination. Bambe ziegene apau ria hangchang de namai. Nei ram ne zu chief guest chang ku be ge wang sap te. I lungkeu ne pei kau du ma lei, i dyslexic child kau lei. W ro kabe ne M ro pa ku. B ro ra kabe ne D ro pa ku. Aize medical science ne dyslexic tu lei. Asi dyslexic gu child kau lei. Chigum bam leu se du hangbi de ge chipau gu dyslexic phobia ze ga di ze, kaketei gu hang ze. Seu ze, BA pass tew lu ze. Au lei sei leu se du. Seu ze officer hangchang ai ze du retire di de. Ga mâ ta lei ne piong ai dadege. Mi lung kai ze tew di zai na. Mi pei ibe lungkeube ne lungkeube ze kedabe lei. Kane mi ne nri ze tew lu ze na, tew lu zu la lei. Ningnui si ketei zai ne, ki lei na, sinam ramme hanggene kedui ne sai lei. Naukri tew ra hang runne du nui, leusi ketei ra du chang ta di de. Hana ya leusi chî mak a lung dau lak tip ting lei. Nang kaketeibe ze job hang runne ning lu de tew se lau. Entrepreneurship ke lei ngnui lung kai lau. Kilung ga nam hang medai la lei. Hangkat beng ge tew lamui lei. Hangchu ma entrepreneurship ge bam e seu ze. A lu tew ma lei. Na chingpeu na paknapeu ne petrol pump tei lei. Sa i Marwarim ze ngua de partnership tew hangbe. Kum 30 sone i de. I Silchar ge contract lei. Government service tew lei. Anâu ze contractor first class le PWD ge. I crore 15 gu mpui tew de. Tew dege loss ra chang di de. A gu capital lei la da, bank gu loan lei la da. Tew kam mak ti ze na crore 1 peirei rangkâng gu mara chang da. Tension da ning hereu da. Kakellum de. Hera ne gia bei ze. Mi tew ta di leu du mi kangme ne tew bei ze. Pau crore 15 project tew kam mai lu de. Daga si mi lung ze, mi donggabe lua kahereube lua, nga rap ze hera lei. Chine ningnui donggabe kahereube kanangme leine, hera dagene, rimna mak ze, mui kat tew lu, desei ze bam rabe ze, hera hingnam ngau gu lei. Anui Zeme business tew dadege, local ne misongga lap rang tew tew lei. Gubing rampeu rasam silia bu lei. Kum 20, 30 songka. Lumang ge tewpi kang mingei le zongka. Lumang chai pam bau ne wang dai lu Gubing ram ge, deudam ne. Lumang chai ki ge tewpi mi kesang lei, sara ga de. Zoi sang lei ne, bibi dege. Pua ne bang king, king lu de tewpi rai ket kai lu. Kelong pung ting, pung pa de chai ki lumang chai ki ge. Ke ze, chai ki kui sok kai ze, hagum de ne, kamai lu ze lu pa kai be gu. Ting ze si pa pa lui bang kua da sui, tewpi mi de ke mi pa chi da. Wang ga pa lu ke zi kan chui lu. Ting ze si pau ze. Dai ke lau ba ne ra be si sui na ne. Ke zi kan chui lu kat na. I da sui. Zem si pau ne po chi be da ga sui. Rin ne heart attack tew chai da. Ngkai mengeu lu ne di ngkai dung ma. Eu de heart attack tew zu chai pau ra din da ti da ga. Lam nei tew ni de ngkai mengeu ngau ne bi ngkai le ngau mak ta. Anui tribal gu business gu mindset mentality ze. Kechei, kechei, kechei ne lap ze hang ra ning mak ka lok kan de kuak, tera tewbe da kum kuak. Dukan kai kau lei ga. Kai ze ne, sikina chi ta da, kumang lu, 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 lu ne dukan tai wang ta du da. Ngau lu ze ne, mbiari, ze. Apau, puki dukan ba ben da lian tat tu. Zeme karai ne le se baram bam lei. China entrepreneurship ge de, tew dege fail, fail, fail ta de. Leu lei ze. I Marwari ze ngua de tatew me kum himreu hedai sang lei. Azangme ne tewbe ga rolling pi lau kase lei. Ai le education card lei. Suna gei de sang lei sap du, ai education de lei nui. Education na school ge tat ze keteilia be ngkingbe rau run education ma lei. Nang cream ge nchuk ibe siabe kadaube lei education lei chize. Chige siabe tuane lau ibe tei lau chize. Informal education ge cheu lei. Dega nang ringbe ring ge formal education ma na informal education tei kedai zene. Ning gu life experience ge ma ibe ke ngaube chi lube, sei lube, tei lube. Kibe ze na ngau lube ze, informal education chi kengkibe kau ba, formal education chi kau sene ningching lei. Ga ziemmena lung ge kaningchingbe pa be za, hera ne peibe kaningchingbe la lei. Peibe de ngau lu nching lu du la lei. Kane kekieme ne, hera peibe gu run de hegui lu ze, mi ne peu ra ka makbe zene, anui tribalme, mâ ibe ngau la lak de lei. Ningnui kang i meng nui peu lau. Lesina pa ramme tei zene. Bangalore ge, Delhi ge, Madras, Guwahati, Delhi, kau kau meng bam zene. Mi kang sia kau, mi kang tew se lau. Hangkapeu ne seu rang lei. Kangpeu ne tebei ti gu ta ge, nam kang gu ta dege. Hegum pa dau de. Hegum pa dau dadege, hangkapeu nam, ngbang te chi kau dage, ngbang kau teru su ze hegum su lang ma hang dung ai te da. Hangkapeu ngbang zak chi ma ka, kampu ki kau pelui, e lu ze, chai bru tew di de. Na hegum wang lu ze, chai bru tewpeu su ze mui ro ro lu ze, ta dai di lei. Ta dai di da ka, ngbang zak chu pe keu gu dai de. Keu dai lu ba, heza, hegum tat teri sau, tat teri sau. Ye, mi kareube dau lam du sau lu pa kau du ngua ta lu rang ai le. Ye. Hegum le ching sang sui na ya. Ni kahereube lua mi chu sau lu ze pa pe kau ze ni kang tei se lau. Ningnui kahereube lua, katemibe lua, ningnui ze ngua bam kau. Ningnui ze mâ i ketei le ra kau, ningnui kang tei lau. Ningnui kedeu, deumeng di bam mai, dang pupeu chi ma bam ge baraki tew tei ze. Ningnui kang le sharing tew bam mai zene. Ningnui kang sia kau, ningnui kang tew zene, nang lai bar bar kai de. I ai a da kadau kau lei ze. Penui tew sang lei kane i, a lung ge, a ya sia, kacheube, chibe ziegene i geu kai mak ta kau lei. Hezau du pa ne luyong pei, tans tara du a gu damang pa ne kai, acheu ze, kane i, ai da i kau mak lei, be ziegene i tew mak ta lei. Achiu meng ka keteibe ge, hela lame na zie pa ne bam ki sang lei. Chi lei, Delhi ge, hela la city dibe ge bara hungbe ram ze. Ngkar bam kau lak ka, ngkar pei kau lak ka, ga hang nang sung bam da. I me siame la da. Chine i a gu advice ngi peibe za. Mâ tew tew su dung nui, kesiabe mpui ge. Mâ ga, mâ ga tew leu su du, ningnui kau ai se lau kacheube ne rang de. Ningnui kaketeibe ze, ningnui puipeu mi song hang di peirei kaheguibe la leibe chi lau. Mi ge du, puipeu ze hung mak pe kau. Tewsi chi pa leu su du, puipeu ze nggia ra mak lei nai. Ai lung di kat chi lau. Pe puipeu ze hungbe kau, puipeu ze kanggiabe kau ne, chi pa leu su du, puipeu ze rehei kau lei. Puipeu ze hung mak pe kau, puipeu hereu chi mak pe kau a, chi pa leu su du, pa hang runne gu lei. Puipeu hereu temi chi ra mak lei. North East ge tribal bro ge IAS pa railangpeu. Ni chi lau lei, NC kau lei nui, BT me, Mizo kau. Azangpeu ze Khasiampui pe nâu lu lei. Pe nâu lui lu ze penai kelak tew me pe peu ge te lei. Pe peu da chi Umrangso ni bam kau da ga. Mizome le kelung gi lang tew chi du. Pe peu, pe na da sui IAS officer di da. Pe nâu Khasiame da. Ka team gi lei, kelung gi lei da, tu di tua ni lau da. Gu kai lang tew da dadege, tau dui gine tew, tew ge pepeu ze, tew lei di lau da ga, pa ne kelung gi lang bei lei. Lang bei dadege, pe nâu ne pepeu sua rang bei de, ketew kau pau mi chim lei ning peu, kau mi na ne lang dai tew sang la lei. Ga pa lu ze pepeu su de, chi IAS peu, pe na zene ngiam bei de. Ga pepeu nai pe na chang bam leu lei ze sui, kechîngme da ga, pe lungsia pau mai ne keu dibe lui, pe ki kia ne mak ta se lei. Pe na ki, pe na DC tew hang a, Chief Secretary tew changpeu lei zangpeu ze. Langa chigum ne miname sika ketewbe ze, mipui mipeu ze, misong kaheguibe la lei. Ningnui dagene, ningnui dagene mâ yibe, ningnui ne mâ yibe tew wang ze, i lung temie ra da, kaseube, puipeu ningnui da kaheguibe la lei. Kane puipeu duai, heduai, heduai. Mi zom pe rasang ne lei seu lu mi che ma lam chi ma lei. Da ting, sika keteibe napoine kat. School fee pei, ki tat, ki tat, ki kam da, admission fee pei lu pei da. Game and sport fee lu pei dei da, tuition fee ang lu pei dei da. Ki ndam mai dei ra ga da, fee se ba nang da sui. Dege geography ang nang sang de kang peu kai lau bei da sui. Pepeu da chi mak ka geography ang kang peu kai dai da. Aigumbe puipeu mâ chi mak su miname heu duai bambe ramme ze. Mi puipeu de tew kebang mi aibe da. Mi hang duai da sia kasang ku lei. Ni kaketeibe napoiram ze advice pei nei bai ze, lungsang tew lau, kuâ peu lau, nri lau. Aipau kechum ze ning de bam di zai na. Ning de gu aim success tew gu lei. Esi kaketeibe exam pass ra runne ketei se lau, chi ra ketei lau. Hana degree ngau ra hung ta de lei. Nang regular class a ma le lei ze open school ram misong la, open university ram sam la lei, kane open university ne pame benai regular class tew hang ma sam lei. Chine ningneu education lu ra zaine degree bi runne peu se lau kane quality zung ne pie lei. Leusi chi lu mak na nokri a hereu ma lei, i ning open kaibe ge. Ketei ze chi lu meramme, a ngau di di lei. Kane, pe zi runne pung bau ze, interview du tew ka ma, seu ze, degree ne tew nga, tew nga lu ki ge ze bai kit. Meramme chi ma, ka runne pie lu kai dai, pie lu kai dai ze. Kaketeibe ze, ning hang du de lei, railangbe ge. Pa kenabe mpui neng peu hang lei, pa kechum ge society hang lei. Ningnui ne chipat peibe, ningnui dibe tew beibe, ne rangbe pei lau ai Robin saibe. Pa ne ADC tew lu ngai beibe, pa kau pung wang beibe anui chim lei. Kan anui ruage gum ADC tew lu ngai beibe ze. Haimna ngeu lei nai. Haimna asset te lei ze. Haimna suibe kat lei. Aigumbe chipat pe ne ram gu luagene. Daizeu pe pei zene, daizeu ya lau. Ningnui kaketeibe ze, ningnui hangge mâ du, kenambe, ning hang pei ma, azang hang run pei seu du ga lei. Kane, mi da, mi da gene la lei. Nri lau. Dan kaketeibe leine ge. Ningnui kanribe, kuâ peube, ningnui ngeu ge, ningnui nri tew zene hera hingna mai gu lei. Hera ze ngai se lau. Hera ze kechibe gene, hera ze puina tewbe gene, a lo get ze bam lau. Zai, ningnui teirei kelungbe ge du, ningnui hang i ze bam gu, ring ti gu, zai, hera ning peirei hingna mai gu lei. Namai kageibe ze haimna ne hegei da, mi a ngau da, na lum da nui a. Nui dung bau se lum lau da. Le nui le, nui tage dung ai nei da. Nui le samsa rang le keu sap da. Daga i kagei gum ni le gei lau da. I message misongga sa nei lam le leu lei ze. Pe gu bambe tak pe da dege. Ziemmename hang sam sa ku da sui. I ne chiamme kisa kutu hang lu dam bamme leu le mi dung king mak kai ne. Pe mi lei ga lei. Chine anui program ta ke ra lei misongga ri la lei. Kane ram ge wang ai lube sui rasamme benai. Student bau nga kedei ne lu advice peibe ze aize de lei. Nui lung kai si ketei lau. Nui puipeu hereu chi lau. Gu puipeu ze nui kerasa ne chu ze mâ tew se lau. Kaketeibe leine hera ze chi bam lau. Ningnui nri lau, kuâ peu lau. Zaine, ningnui tâtewbe leine hera hingna mai gu lei. Ningnui ne tew ra nga ning ai lube ze. Ningnui lungsing ne tew lau. Chize de lei. Daga kageibe ziege zene, i sape du hereu da. Ningnui du hereu da. Dage, aigene i, asam da, kama de, asui de, i ran gia bei zai na ne rang lei wang a dai, wang a dai bam lei. Sui de. Misui kesang da, anui gu leader tew ze bambe, pe zi kupat kai dai ze, Shri Namketeng Newme, namai anui gu Silver Jubilee celebration ge, committee me ne nnum ze pechu special guest tew ze wang ra hang. Kuwaibe mai gene seu ze namai program chang ze, pa dube pum wangchang sing gai, makchane wangchang gai lu runne mak ze, kelum na zu, i bi zai zu, sia bi zai zu,